Dem say na man wey dey represent, na man wey dey respect, na man wey dey sabi defend im wife, dey carry her matter for head like gala. Na that kind man na dem dey carry for head too. Dey carry im case go court of law, still dey win the case, put change for inside pocket. Na im be the case of this one wey Anita Joseph don come outside to say if anybody born of a woman try and disrespect her husband, say that person go get her to face. My correct, correct people, how e dey happen for una side? Me, I don come to give una one small gist concerning how e dey happen for inside we Nollywood movies. Yes, this one no be say e happen happen, just that na wetin this lady, this Nollywood actress Anita Joseph use her mouth to come out to talk say anybody wey disrespect her husband, say no, that person no go sleep because there is no peace for the wicked. This small relationship wey everybody dey hide small small, na she say no, me I dey bring my own come outside because my own dey sweet me. We know say ever since Anita Joseph married her younger lover, wey be comedian Michael Olagunju, but popularly known as MC Fish, we know say she never failed to dey carry am for head. She never fail to dey expose am because the way she take like this her husband, omo, e be like say people still dey wey dey tap from celebrity marriage. Anyway, now she don come outside to publicly declare war to anybody, whether na colleague o or your social media followers, so anybody at all wey know say na woman born am, say if you try am disrespect my husband man, say you go face the repercussion. Aha, love is in the air, wear face masks. Kizz Daniel don first talk am before, but e be like say some people never ready to wear face masks when e come to love matter. To even top and join on top the matter wey dey go on ground now, na she share one lovey-dovey photo of her and her husband man for her verified Instagram page. Come write am say, "If you disrespect my husband, I will come for you. Shalom." She even give una peace at the end. Okay, if una be remember, at one time, she been give, or should I say, she been mention some benefits of having a good man as a life partner. Na that one she been write say, when you marry a good man, your beauty radiates. God bless all the good husbands. May God pave ways for them, bless them. You know say at some point, she be still even dey admit say this celebrity marriage, ah, kò easy rara, like, e no easy at all, at all. Say make you just forget the matter. Say celebrity marriage, e no easy. Na you wey you want make e work, na you go make am work. At some point, she say some people go come her DM, come dey talk say, this one wey be say this celebrity marriage don crash so, this one wey be say your colleague marriage don dey crash so. Say na you remain wey we dey look up to. Make you see how some people take dey find trouble. Make you see how some people no just want peace for another person life. And she, as a woman, as a baby girl that she is, na she go respond say, na all this una eagle eye wey una sit down take dey watch make my marriage fail. Na this the same eye una go take dey praise me, because the more una dey hope say I go fail for this marriage, na the more wey I go continue to dey work for this marriage. Na the more wey I go continue to dey put effort so that all these bad belle, bad belle people wey sit down around me, una go use una mouth still celebrate me when time come. Na that is the reason say na dem be the motivation wey she dey even get for inside this her marriage. Say those people wey dey open eye to see say make her marriage scatter, na those people go still use their mouth go dey spread good news about her, because she no go give them the benefit of that satisfaction wey dem dey find for inside her marriage to fall down. That is why any opportunity wey she get, she go use am. And you know say she senior her lover for like more than 10 years, but at the same time, she still make us know say she dey give the man im respect for house. She dey give am im place for house as a man wey im be. Say if e dey talk, she no dey talk. She dey respect am, dey give am that position as a man wey im be, whether she senior am or not. Say their age no dey cause any kasala for inside their marriage. So make nobody come chook mouth for their matter, because na dem know where e dey wear the shoe and na dem know for where e dey pain them for. So you wey no follow dem dey inside that magana, you wey no follow dem dey inside that marriage palava, make yourself comot hand. The highest thing wey you fit do, if you feel say you like them, na to pray for them. No be to dey look for their downfall, because she go disappoint una. Na that one na she dey try let una know. So she even at some point to fire shot say, you wey dey come my DM, come dey talk to me about say make my marriage scatter, say na my own you dey wait for, as per say celebrity marriage no dey last. Say you no go fit even keep your relationship for 2 months if they check you very well. So make you no come here come dey give me unsolicited advice wey me I no ask you for. Ah! Omo. As a Nigeria celebrity, if you no get mouth to stand for yourself, kai, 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 you go suffer no be small. Well, no forget say na husband wey defend you, na you go defend. That one na my own key observation for inside this matter, na im be that, because e be like say some ladies bin dey actually wait for somebody to talk about matter like this, make dem back am up, because if you see a lot of comments wey dey happen for her social media pages now, you go see say omo, no be small thing. See the way ladies just dey talk say, "Yes, so me, I support you. This one wey you dey do na the right thing to do. I love the way you dey love your husband. Continue like that." And e go even shock you say some men sef still dey say, "Yes, so na this kind woman that we want for our life. Woman wey dey defend us, come rain, come sun." Because as e be now, omo, na she be number one when it comes to marriage and relationship thing for inside with celebrity right now, because the way they don dey look up to her, omo, the only thing wey we know be say we pray make e for better for them, because na as you dey pray for person own to work, na so your own sef go take work. But no forget say you need to put in hard work, you need to put in consistency, if na so they dey talk am, for inside your relationship to make am work. Relationship no be one person get am. The moment two of una don choose to be husband and wife, e better say make una continue inside una room dey settle una issues than to carry am come social media, because a lot of in-laws dey wey be say they go give you bad advice. But anyway, Anita Joseph don make am. It's a public service announcement say anybody wey go disrespect her husband man, so na here we go see the way I go bring you wetin go happen if that kind situation ever come to pass. Anyway, as e dey happen for on top of social media with celebrity gist, na this one I don come on ground now. Now as make I quickly and sharply bring am to your domot, make you sef follow me enjoy this small story based on how e take dey happen on top with celebrity gists.